Дьэ эрэ, Казахстан Астана куоратыгар ыытылла турар көҥүл тустууга Аан Азия чемпионатын 65 киилэҕэ финала билигин саҕаланар. Эһиги көрөҕүт Амузат Халили аан дойду чемпиона, иранец. Кини утарсааччыта Тулга Тумур Ачир, Монголия. Ылан көрдөххө, бүгүҥҥү финаллартан бу хапсыһыы саамай тыҥааһыннаахтара уонна саамай элбэх киһи күүппүт ыйааһына өссө мааҕын эппитим. Бу чемпионакка бу хапсыһыы эрдэттэн сылыктаммыта уонна дьэ хайалара кыайар эбитий диэн тустууну таптааччылар икки ардыларыгар Элбэх сылыктааһыннар, санаалар этиллэллэр. Иккиэн даҕаны билиҥҥи кэмҥэ үчүгэй тустар таһымнарыгар сылдьар уолаттар. Дьэ үчүгэйдик болҕойон көрүөххэ. Аан дойду чемпиона Амузат Халили кыһыл муннуктан Аан дойду чемпионатын призера Тумур Ачил Тулга күөх муннуктан хайалара кыайар эбитий? Иран уола ити хонно ханныттан охсууну сүрдээх табыгастаахтык оҥорор. Аан бастаан ise сыыстарбат буоллахпына Иллэрээ сыл быһыыта аан дойду Кубогын биирдиилээн бастыыр иһин күрэхтэһиитигэр 57 киилэҕэ үһүс миэстэни ылбыта. Онно олох хаптайа сылдьан, уһун баҕайылаах атахтаах уол хаптайа сылдьан кэриэтэ тустар уонна наар утарсааччыларын хонно ханнартан ылан итинник тиэрэ охсон сүрүннээн кыайталаабыта. Быһыллар усталарыгар кини сүрдээҕин сайынна Билигин ити этэрбит курдук 65 киилэҕэ саамай бастыҥ бөҕөс быһыытынан биллэ сылдьар. Ути охсуутун син биир бэлэмнии сылдьар. Ол гынан баран улахан тустууктар бэйэ-бэйэлэрин сүрдээҕин үөрэтиһэллэр. Ити охсуутун элбэхтик үөрэппит, билбит уонна ити албаһы утары туспа ньыманы хамсаныыны чочуйбут, үөрэппит буолуохтаахтар диэн мин сэрэйэбин. Амузат Халили куруук бастакы нүөмэринэн үлэлиир. Ол аата кини наар атаакалаан кимэн, омос көрдөххө хайдах эрэ тустуутун хаамыытынан олимпийскай чемпион американец Джордан Бароуска маарынныыр. Наар дьонун ыган, улахан этэргэ дылы албас өттүнэн улахан наһаа баайа суох да буоллар, наар кимэн, дьоннорун быһан тустар тустуук. Сылатан Арба даҕаны бу Тулга эмиэ ханна хантан тустууга үчүгэй тустуук. Дьэ онон иккиэн биир ньыманан тустар тустууктар таххан киирсэ сылдьаллар. Хайалара буолар эбитий? Билиҥҥитэ биир нуул ахсаанынан монгол инники түстэ. Бу ыйааһыҥҥа боруонса мэтээллэри Япон Анраку уонна Кыргызстантан Жолдошбеков ыллылар. Бастакы түһүмэх бүттэ, биир нуул ахсаанынан Тулга кыайан иһэр. Иран хамаандатын сүрүн тренерэ Пейман Дараскар көстөн ааста. Бу монголлар тураллар. Ити хаҥас өттүгэр Буянджаб Бадзадик диэн Азия чемпионатын призера урут биһиги Леонид Спиридоновпытын кытта элбэхтэ туста сылдьыбыт бөҕөс. Көстөн ааста. Дьэ, иккис түһүмэх саҕаланна биир нуулга тулга инники иһэр. Дьэ, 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 итинник олох ити бэйэтин тустуутун ол гынан баран дьэ тулгааны мээнэ хапсаппатын буолуо инник. Оо, дьэ оҥордо ситэри оҥорбото ситэри да оҥорбото. О, дьэ наар инник дьонун тоҕо эрэ оп Монгол бэйэтин хамсаныытыгар бэйэтэ киирдэ ити аата. Ити ити хамсаныыны кини хараалы сиһиттэн ылан салгыы үрдүгэр тахыахтаах этэ. Икки бииргэ Иранец аны инники таҕыста. Ити ити иһин биир дьэ бу хамсаныы бу захват этэргэ дылы Халили ити олох бэйэтин тустуута бэйэтин захвата with an urgency, with a pressure, and that's why we see Timur here on the activity clock. Монголга хэрэтии бэрдилэр. 15 күндэ иһигэр очкол батаҕаны сүүттэрэр. Билиҥҥитэ 2-1 ахсаанынан хотторон иһэр. Өссө да бириэмэ баар, балтараа мүнүүтэ хаалла. Халбархай ахсаан 2-3-1 буолла. 3-1 даҕаны иһин биир халбархай. Балаһыанньа түргэнник уларыйан хаалыан сөп. Өскөтүн көбүөргэ тулга сылдьар буоллаҕына. Тулга уһун тыыннаах бөҕөс. Монгол буоллаҕа дии. Тыйыс айылҕалаах дойдуттан, истиэптэн буһан-хатан тахсыбыт баатыр, монгол баатыра билиҥҥи кэмҥэ Монголия биир бастыҥ тустууга диэтэхпинэ сыыстарбатым буолуо. Кини уонна ыарахан ыйааһыҥҥа тустар Мунхтуур билиҥҥи кэмҥэ Монголия бастыҥ бөҕөстөрө. Иккиэн ааспыттааҕы аан дойду чемпионатын призердара. Мунхтуур тустуутун сарсын көрүөхпүт. Онно оп дьэ үчүгдүк Ситэ оҥорбото ачча киирэн баран, уон сөкүүндэ хаалла үс бииргэ хотторон иһэр. Ити хамсын оо дьэ эмиэ оо дьэ эмиэ Чэ, аны Иранец көмүскэниигэ барда. Бүттэ. Үс биир ахсаанынан кыайыыны этистэ Амузат Халили. Кини да буоллар аҕылаата. Амузат Халили Аан дойду чемпионэ Азия чемпионынан буолла. Амузат Халили Былаах ханна баарый диир. Оп, дьэ былааҕы биэрдилэр. Амузат Халили билигин даҕаны үчүгэй тустар таһымыгар сылдьарын көрдөрдө. Уонна 65 киилэҕэ кыһыл көмүс мэтээли ылла.